Tikukulandirani kuchokera kuno ku Times Television. Dzina langa ndine Danger Left Winger Williams Kondwa, ndi program ya Sports Arena. Mlendo wanga mprogram imeneyi ndi Peter Forte. Tikhala tikuunikira mpikisano wa maiko anayi amene Football Association of Malawi, FAM, yakonza, maiko a Kenya, Malawi, Zimbabwe komanso Zambia. Super League of Malawi, SULOM, ili ndi mkumano umene akukambirana pa AGM yokhuza amene ayendere mu season ya 2024, kumenekonso kukhale kusokeranso adindo amene adachoka ku bungwe limeneli. Tiwunikiranso mmene maklabu akuchitira zokonzekera zake za season ya 2024. Ndingokupemphani kuti mukhale pomwepo. Ndinakamba kumayambira program imeneyi kuti andijoyina Peter Forte. Peter, tikulandira ku Sports Arena. Thank you so much. Football Association of Malawi yatiuza kunena kuti no, pa masiku a 18 mpaka pa 26 akhale ndithu ndi masewero a Four Nations Tournament. Awa ndithu akhudze maiko a Malawi, Zambia, Zimbabwe komanso Kenya. Mpikisano umenewu ukhale ndithu maiko amene akulimbirana ngati njira imodzi yokonzekera masewero a World Cup komanso Africa Cup of Nations. Dongosolo limene maiko anayi amenewa ali nalo kapena kuti akonza ungaunikire motani, kapena kuti ndi kufunikira kotani? Ndi masewero ofunikira kwambiri chifukwa chonena kuti maiko onsewa akhale posachedwa pompa akupikisana nawo masewero aja odzipezera malo mu mpikisano wakulu kwambiri wa World Cup, komanso ndi maiko amene akhale akupikisana nawo mu mpikisano uja wakulu kwambiri muno mu Africa, Africa Cup of Nations 2025 qualifiers. Tsopano ndikukhulupirira kunena kuti ziwapatsa mpata osewera amene mwina sasewerasewera kapena sapatsidwapatsidwa mpata akamasewera national team, kuti mphunzitsi kapena aphunzitsi amaiko amenewa aone, chifukwa ligi ya ku Zambia padakali pano ili mkati, ligi ya ku Zimbabwe, ku Ili. Kenya, ku Malawi kuno ligi ikuyamba mwezi wa mawa. So zikuonetsera kunena kuti mwina osewera amene abwere ku mpikisano umenewu sakhala osewera mwina amene ndi odalirika kwambiri, kapena akhoza kukhala odalirika kwambiri koma osati kwenikweni, chifukwa tsiku ili pamene lili la FIFA ndi zovuta kuti osewera ena ngati mwina amene anzathu ali ku Europe akusewera maiko ngati aku Germany, France, Scotland, ngati Zambia ija ili ndi osewera mbiri kumeneko mu championship, akhoza kubwera ngakhale lili tsiku loti ndi FIFA sanction day. Osewera amapatsidwa mpata kuti no Pitani. Akatumikire maiko awo. Ehe, pitani makwawo, koma nthawi zambiri mafriendly chabe ngati awawa zimakhala zovuta kuti osewera mbiri aku Europe aja amapereka zifukwa, iyayi, ndizakhala nawo nthawi ina chani. Aphunzitsinso pena amatha kuwamvetsa. Komano kumbali ya kuno ku Malawi tichitenge kuti ndi chinthu chofunikira kwambiri, choyamba patatha zaka zambiri kukhala ndi maiko ochuluka chonchi pakamodzi. Taonako zimene zikuchitika zaka za mbuyomo, ma 70s, ma 80s, ma 90s, pamene Malawi imapita ku CECAFA, Eastern Central Africa Challenge, kumakhala maiko cha maiko ngati Tanzania, Malawi, Kenya, mwina aitana maiko ngati amenewo. Komano pano ndiye kuti Malawi apapa yapanga chinthu chomwe ndi chachikulu kwambiri. Choyamba, zimpatsa mwayi Patrick Mabedi kuona osewera amene angathe kugwiritsa ntchito kumapeto kwa mwezi umene kubwerawu, chifukwa chonena kuti tili ndi masewero ndi Equatorial Guinea, tili ndi maseweronso ndi Namibia, tili ndi masewero ndi Tunisia osiyanasiyana, ma World Cup qualifiers. Ndiyeno Patrick Mabedi akhala ndi mwayi. Chimene chikundipatsa mantha pang'ono chonena kuti timu ya Malawi ikulowa mu kampu la Mulungu lino, la Mulungu limene likubwera. Mkujawo. Ikulowa mu kampu. Tsopano masewero awa adzatha pa 26, ayamba pa 18 mwezi uno, adzatha pa 26. Akhala ali mu kampu masiku onsewa. Masiku onsewa ndiye kuti ali ku kampu, palibe mwayi onena kuti tiye. Ngati masewero akuyamba pa 18, lero tikukamba zokuti 1. 1, 2. Kuganiza kuti auzanso kuti pitani ku nyumba, ndiye kuti ali kukonko. Alowa mkampu. Akachoka Basi. kumeneko ndiye kuti pa 26 finals, pa 27 akubalalika, pa 30 Silver ndi Bullets Akuyamba Bingu season. National Stadium, Charity Shield. Pa 6, the other week, 6 April, League. league Ikuyamba. Ndiye kuti mpata wa osewera. Ambiri amene achokere ku matimu amene amaperekapereka osewera ochuluka ngati Wanderers, Bullets, Silver, kubwera Civo, KB, sakhala aphunzitsi ndi nthawi yokwanira yophunzitsa ndi kukonzekeretsa osewera awo patsogolo pa ligi imene kuyamba posachedwa. Ndi chinthu china chimene chikuyanga Akhala ngati awalanda osewera aja. Ehe, ligi yatsopanoyi aphunzitsi amafuna kukhala ndi osewera mwina mwezi ali limodzi, ayisa system iyi, akayeze ma level a fitness ndi zina, akuoneka bwanji osewera, ali ndi thanzi lawo lili bwanji, umoyo wawo uli bwanji, ma injury. So matimu sakhala ndi mpata okwanira okhala ndi osewera, mwina kupatulapo matimu omwe ndi ang'onoang'ono amene saperekapereka osewera ngati ku national team, akonzekera bwino kwambiri. Ineyo forte nofuna undipase picture kuti no selection ya osewera ukuona kuti Patrick Mabedi agwisa ntchito njira yanji, komanso ukuona kuti no maiko ngati a Kenya, maiko ngati a Zambia, maiko ngati a Zimbabwe abweretsa anyamata amphamvu? Yeah, for sure, for Abweretsa sure. anyamata amphamvu. Zambia, Kenya akubweretsa timu yamphamvu kwambiri. Komanso Patrick Mabedi, ndikudziwa kunena kuti a squad iyi officially, tikamanena za squad, officially ikutuluka madzulo alerolo, usiku uno ikhala ikutuluka ndithu squad imeneyi, usiku uno ikhala ikutuluka. Komano ndimafuna ndinene kuti tikuwunikira kuti kodi pamene Malawi ili mu World Cup qualifier komanso Africa Cup of Nations ime yatsopano imene ikubwerayi, chiyembekezo nchotani? Kuyankha funso lako, Patrick Mabedi akuyenera kupanga squad yonena kuti akamati pagolo, timadziwa kuti number one goalkeeper padakali pano ndi Brighton Munthali. Ndani atati Brighton Munthali palibe? Anayesa pakatipa mwana wa Bullets, Clement Clever, zinaoneka kuti anali ndi timanjenjetina masewero ena. Uyu wa Silver Strikers, chokereni ku AFCON ku Cameroon, sizinaoneke mutu wake kuti ali pati, mapira sanayesedwe. Mwana wa ku Tigers ndi George Chikoka, ndi amene timaona ngati kuti akhoza kumabwera. Uyu wapita ku Bullets, Nyasulu wapita ku Bullets. Mwina no magokipa amenewa tikuyembekezera kuti akuyenera kukhala pandanda. Pandandanda. Kondandanda. Kumbali ya otseka kumbuyo, taona osewera ambiri akuchita bwino chaka chimene chikupitachi. Ali Kilungu pano wabwera, malo ake akuyenera kukatenga, alimbana ndi Precious Sambani, alimbana ndi Tatenda Mbalaka, all these three players. Alowa mu kampo imeneyi. Atatu awa tikuyembekezera kuti apita kuti ku kampo, atatu onsewa, Tatenda Mbalaka, Precious Sambani, Ali Kilungu, tikuyembekezera kuti apita kumene. Komanso ku Civo unali nyamata amene angongulitsa kumene ku Wanderers, Suwimba. Timothy. Suwimba, Timothy, and follow awa akuyenera kupikisana bwinobwino. Ndoti Mabedi pamene kuti kuti wabwera ku right back, tikumadziwa bwino za Mologen, tikudziwa bwino za Stanley Sanudi, ndi osewera amene Charles Petro tamutaya? Sitinamutayi kwenikweni. Ine ndimaona ngati kuti Charles Petro, wina amene amamutha kumulangiza asankhe chinthu chimodzi. Charles Petro kuno timandziwa, anapanga dzina ku Bullets ngati wotseka kumbuyo, kupita ku Europe anakanchotsa kwamwisiya pakati pakati pa Malawi. Ukupadziwa bwino mmene panadzazira Charles, malo amene akupikisana nawo ukuwadziwa bwino ku national team. Banega ali pati? Ali pamenepo. Ali pamenepo. Chimwemwe Idana ali pati? CJ. CJ ali pati? Ndiye Petronso azikasewera pati? Petroyu amulangize kuti kodi Mabedi akumfuna Petro ngati central defender kapena kapena azipikisanabe ndi anzake wapakati? So akasankha chinthu chimodzi, ineyo ndidziwa kunena kuti tikupita kuti kapena akuyenda motani. Pakati ndi mwachidziwikire akabwerebwere ndachina Banega omwewo, Aidana tatchula, tikuyembeza achina Frank Willard, Patrick Maungulu, achina mwina Vitumbiko Kumwenda, Chikondi Kamanga ku Silver Strikers, kuli Kamanga wina ku Wanderers, ndi wosewera ena amene tikuwayembekezera. Komanso Patrick ndi munthu amene amakhulupirira achisodzera. Sitikudziwa kuti kodi ku matimu abangwe, matimu atenga akaronga ndani ndi atenga ndani. ndani. Tikuyembekezanso mayina ena achilendo ku matimu ngati amene wa KB, ku matimu ngati Red Lions atha kuona. Kumbuyoku ndikanakondanso osewera wina ngati Mwetse, anali wa Red Lions. Pano sindidzoti mwina apita ku Moyale kapena apita Red Lions. James Mwetse ndi osewera wamphamvu. James Mwetse ndi osewera amene ali ndi dzitho, amadziwa mpira, amayimika, asataya. Mwina James Mwetse akadampasa mpata, inenso ndikananena kuti ayi, amabedi kubwera atani, abwera kutsogolo. Zativuta kwa nthawi yayitali. Kwambiri, timangodalira Gabadinho pakatipa. In this country, anyamata kutsogolo chonde mukanayesetsa, tikupempheni, tapota nanu. Kutsogolo sitikuchita bwino, sitikuchita bwino. Achina Chawananga Kaonga lerolo sibwezi tikumana kuti tikudalira Chawananga Kaonga lero 2024. Chawananga Kaonga, eh? Achina Kumwembe akanabwera aonetse, achina Chiukepo Msoya janasewera nthawi yayitali. Achina Chaonango awo asewera nthawi yayitali, ndi timayembekezerani kuti tione mwana oti akubwera kumanena kuti akupereka mpishupishu. Nanga Gabayo timudalira mpaka naliti? And of course ndi osewera amene alipo lero. Alipo. Sindikuzoti amuyitana kapena ayi. Singapitenso kwina. Zimapikapika pakatipa, koma ngati tikufuna striker ndi Gabatu, tikatenganso kwina kuti? Palibe. Tikatenganso kuti? Chabwino, mmenemo ndimene ndithu tayambira programu yathu ya Sports Arena kuchokera kuno ku Times Television. Tikunena kuti dziko la Malawi lilitsa masewero amipikisa makamaka a maiko anayi, Malawi, Zimbabwe, Kenya komanso Zambia, maiko amene wakhala kufika mdziko muno pa 18 mpaka pa 26, kumene kudzakhale ndithu masewero ngati opera mphamvu. Izitu paja tisayiwale kuti a FIFA amakhala akuziwerengera pa masiku awowa, ndiye tidzaona kuti no, Amalawi kukonzekera kwathu tili mota. Ndiye tifuna tipite ndi Sports Arena. Peter, taona ndithu mnyamata uyu Lanjesi Nkhoma akuona kuti no, mwina ndi osewera amene anali ndi masewero abwino kwambiri season ya 2023, kupatuka Patrick Mwaungulu kunyasa Big Bullets. Nkumfotokoza motani, kumuyamikira motani, zintchito zake zakhala motani? Fwa watenga mphoto ya player of the tournament ya Castel, watenga mphoto ya player of the tournament ya Airtel Top 8, top goal scorer mu Airtel Top 8, top goal scorer mu Castel Challenge Cup. Lanjesi Nkhomayu, ndikamakhala zimandivuta kunena kuti kodi ndi striker? Katali striker amasewera pa namba chani? Kapena ndi winger? Ndi 11, ndi 9, ndi 10? Zimandivuta kufikira lero, koma ine ndimamuona ngati mwana uja ndi wambali. Amachokera mbali. Othandizira anyamata akutsogolo, si striker per se kuti mukhoza kumunena kuti tantsogoza ndeti kudalira iyeyo. Iye uja akamachokera mbali kuti akupanga cut in, kudula nkumalowa mkati, goli chakamatusa munthu, Basi. amakhala akuwomba manzere pamene paja paipa. Koma mukamusiya kuti patsogolo ndi apa pa nambala 9, nde mudzindyetsera pa nambala 9, ayimike, atembenuke, amakhala ngati kuti akutaya kwambiri nthawi, zikuvuta kuti atembenuke adziyang'ana golo. Komano akachokera mbali muja, akakutenga ndi kumanzere, akunamizira kudzanjadzanja, akupita nthawi imeneyo, ndiye kuti golo chamalionera patali kwambiri, ndi bullet lake la mphamvu la manzere lija amavumbulutsa nthawi ina iliyonse. Ndi osewera amene tinene pano kunena kuti anali ndi masewera apamwamba. Kwambiri. Wayika Bullets pamapo. Osewera ikhayo amene wapanga defend utop goal scorer wa Airtel Top 8, osewera ikhayo amene wachinya zigoli zoposa wina aliyense mu final ndikutengetsanso chikho timu yakeyo mu final omo, ndiye ndi iyeyo Lanjesi Nkhoma mu Airtel Top 8. Ndikukhulupirira kunena kuti ali ndi pressure yayikulu kwambiri. Kwambiri chaka chino cha 2024. Mpikisano uli nawo, ali nawo. Ali ndi pressure yayikulu kwambiri, ali pa mpungwepungwe chifukwa akuyenera kuchita bwino kuposa kapena kubwereza zimene anachita mu 2023. Consistency. Ndiye imeneyo imakhala yovuta kwambiri. Imeneyoyo ndi yovuta, koma timuyamikire kunena kuti coordination yake ndachina Patrick Mwangulu, coordination yake ndachina Gomezani Chirwa, akapanga overlap, zikuoneka kuti zathandiza kwambiri timu ya Bullets. Timufunire zabwino kuti kodi partnership yake ndi Babatunde, partnership yake ndi Lloyd Aaron chaka chino ikhala yotani? Koma anali ndi season yabwino kwambiri. Tikaona mkati mwa sabata imeneyi a Airtel anapereka mphoto zawo ndithu, koma anatisiya ngati tikuganizira kuti abwera mu masewero ampira kapena basi apitirira. Statement imene chaonayona bwanji kuchokera ku Airtel Malawi Limited yokhuza sponsorship? Nkhani yayikulu tikhuwa kuti mwina ndi ziwawa zimene zinachitika mu masewero a Silver Strikers komanso Mighty Mukuru Wanderers, ngakhala president a FAM anena kuti ayi, akukhulupirirabe kuti awo Airtel abwera, koma sanalengeze kuti no, abwera motani. Tikamalankhula kuti sabwera, ndiye kuti ngati mpira wa dziko lino sitikufunira zabwino kapena tikudana ndi mpira. Tikamalankhula kuti Airtel abweranso, ayi, amene zilimo abwera, ngati zimene zidachitika pa Bingu zija, ngati kulephera kubwera kwa Wanderers pa stadium, ngati Airtel kutumiza nthumwi zawo ku Lilongwe kuti mpira uliko, ndikubwezedwa atafika kale kuti ya mpira walephereka, akuti kuli injunction, akapanga appealunso uko, a Wanderers akapanga appeal, ndi mpira uja we can no longer proceed with this fixture, ngati tikuwatengera kumtoso Airtel. Koma tinene kuti zonse zimene zidachitika zokhudza ulendo wa Airtel Top 8, Bullets ndi Silver atapanga launch chinthu chija pa bwalo la Bingu National mu 2023, ndikukakumananso ndime yomaliza phwando ndikutha, zinali zochititsa manyazi, zinali zinthu zimene sitingafune kuti zichitikenso m'Malawi muno, zinali zinthu zothamangitsa masponsor, zinali zinthu zobweretsa kunyazitsa masewero, zinali zonyazitsa FAM. Zazonyazitsa mpira. Palibe kampani imene ingafune kumapitiliza dzina lawo, especially kuti atuma anthu aja amakhala ndi ma activation za marketing ndi zina zambiri, amatumiza advance party mpira chosanachitika Loweruka, Lachitatu, Lachinayi. Apita kale. Amarketing apita. Akazale. Atenga zodzaladzala, azikayenda m'matawuni. Akayambe kumema anthu kuti aisatani. Zitoliro kuno tili uku, ndiye ali mkati mwa zimene zija. Bwererani. Akuti foni bwanja, ati kuli appeal, ndiye akuti kukhala hearing ina, we cannot proceed. Iwe kazo kuti kampani yolo ku management iko mungakondwere ndi zimenezi? Awasali serious. Tsopano tinene kuti ayatero zinthu zimene zidachitika zija, ndimange mabatani, mundilole, ndi zachibwana. Zinthu zinachitika zija nzochititsa manyazi, koma ife ndi ana anu, tagwira mwendo. Ayatero musatiumire mtima, mubwerenso kumpira. Ife timakunyadirani, timakukondani, timakupatsani support. Inu mukudziwa makakano aja akadzaza stadium, ikadzaza mezi makomera muja, mupite kuti? Inu ndi athu, tikukufunani kwambiri kumpira, musachoke. Tivenenenso pomwepa kuti pamene tikulirira Airtel kuti musachokepo, chonde tagwira mwendo, a FAM aonetsetse chibwana chimene malifaliya amachita chisadzachita. Adzakudzula. Adzakudzula. Malifaliya akapanga za chibwana kazimene achita Godfrey Nkhakananga zija, asamawalekerere kumapasa punishment ngati ndi alamu awo. Adzakudzula, chifukwa zimenezi tsiku lina zidzabereka mwana wamphongo. Komanso tili chonchi, a FAM mupitirizebe kulankhula nawo Airtel. Airtel tikuwafuna, chifukwa kuchotsa Airtel Ndikuti Ah. chabwino, tipite ku break apita. Eh, tipumire pang'ono. Tipumire pang'ono ndithu. Kutheka kuti nanu mukungoti joina kumene, mukuonera ndi program ya Sports Arena kuchokera kuno ku Times Television. Tibweranso ndi nkhani yokhuza mkumano kapena kuti AGM ya Sulom. Khalani bene pomwepo. Tikukulandirani ku gawo lachiwiri, ilinso ndi gawo lotsiriza la program ineyi ya Sports Arena. Peter, Super League of Malawi ikukumana kumathero a sabata ameneyi kwakukulu ndithu. Mwina akakamba, kumakhala maripoti azachuma, kumakhala kuona kuti tiyamba motani season ikubwera ya 2024 mwachitsanzo. Komanso AGM imeneyi ifuna ikasokerere adindo. Ena mwa adindo anachoka ku bungwe limeneli, ali ku bungwe lalikulu la FAM. Mwachitsanzo, Alfredo Haiya anali president, kulibe president, ana akugwirizira ndi amitawa, ngakhale zikuona kuti ayi, kulibe angayopikisana nawo kumeneko, poti akangona kuti ayi, inu pitirizani udindo wa umembala accountant kulibe kumeneko, afuna kuti akapangenso ndithu fill bwinobwino. Ukuyang'ana motani mkumano umenewu? As usual, mkumano kamachitika pamene akhala malipoti azachuma amene ayendera zotsamwitsa zina ndi zina, that is obvious. Koma tikhazikike ku nkhani iyi imene ikumveka kuti afuna kukasokerera maudindo. Ni nkhani yovuta. Chimene ndikunena kuti ni nkhani yovuta, one, it's unconstitutional, sizikugwirizana ndi malamulo oyendetsera mpira mdziko muno. Ma standing orders mu constitution a Sulom sizikugwirizana. Chifukwa chani? Simungapite kukangogwira munthu pankono kuti kakhale apo. Basi, tiye. Sizimachitika. Malemu Botoman anali ku polisi nthawi imene amapita pa mpando, padachitika vote, ngakhale amapita no opposed. Nimakumbukira Mike Butao ali ku Wanderers adayimika mkono assembly itadzaza kuti iye basi alowa bwana, wakulowa. Mike Butao anawuza kuti zimene tupanga zinzachi bwana, tsiku lina somebody will challenge this decision, adzabwera kudzanena kuti awa adawavotera ndani. At least tiyeni tivote, you can go and refer kuma constitution yanu. Legal advisor wa nthawi imeneyo adatsegula laptop ndikuunika malamulo a Sulom, analo zimene akunena bwana Butao ndizoona, tiyeni tivote. Adavotabe. Olo alibe kupikisana nawo. Alibe kupikisana nawo, chifukwa wina akhoza kudzuka kuti awawa si president, ndikukapanga challenge. Ndiye zidachitika. Tsono izi zisanafike pamenepo, ndimafuna nene kuti malamulowa salola kupanga handpick, samalola, pakuyenera kukhala voti. Koma ndikuganiza kuti pali zifukwa ziwiri zimene akhoza kunena kuti a Sulom, ife ndalama zikutivuta. Utsogoleri wa Sulom utha kupanga Ulibe ndalama. Ndalama tilibe, popeza kukumana kumakhala kovuta, kumana kale pano, simungalole akuluakulu nyumba ino kuti tingopanganso masankho tokhatokha muno. Tokhatokha munomo, zikatengera kuti nyumba ikuti chani. Koma kupanga challenge zimenezo, lo timu ina. Ikhoza kukapanga challenge chifukwa chonena kuti, one, matimu amayenera kuwalembera kuti notice imayenera kupezekedwa ya 40 something days before tsiku la masankho, notice iperekedwe. One, notice inaperekedwa. Two, email imene analemba ndani, ndi ya date yake laliti? Three, kodi mutapasa notice, mafomu ama nomination munapasa matimu? Apanga nominate? Mafomu anapita? Zinthu ngati zimenezo zimenezi. Kulibe. So zimenezo kasi sizinachitike, timu ine ikhozana kuti kunoko sitikupanga izi, kapena matimu athaona kuti izi masankho sakhala, mutipatse mpata tibwerere pambuyo, zimene zizapanga patsogolo kuti tikapange nominate. Chifukwa chani ndikunena izi? Nthawi imene Muhammad Selemani atapita uko legal advice, kunachitika masankho, kada mmanja analowa Chinalowa. through elections. Anagwetsa AG ali panowa. Aya, adayima Thabo Chakale makumbuka nthawi imeneyi. So tikamapita ma presidents, azimene zachitika mbuyomu zinachitika motero, sutamangochita matsata malamulo. Komanso pozindika kuti Sulomu ni mwana wa FAM, FAM ni mwana wa FIFA, malamulo a FIFA amene akuyendera FIFA ndi amene amayendera FAM. President wa Sulomu ndi executive member wa FAM. FAM. By virtue of being president wa Sulomu, sungangolowa ali miyendo kupita uko. Aonetsetse kuti bwana Mitewa ngati akupita uko, mwina pakakhale voti kuti consensus ya matimu ikavomere, koma osangowatenga nkuwaponya, ndiye kuti wina adzapanga challenge pamawa. Tikaonetsetsa ndithu mikumano ngati imeneyi imafuna iziwunikira. Ukuyembekeza kuti no akakamba zotani zokhuza 2023 season, I mean 2024? Kuli nkhani zonena kuti FAM izipereka subvention ya 20 million ku timu ina iliyonse mofanana. And Ndikuyembekezera kuti akayankhulaponso. Imeneyo ikuyenera kutuluka. Ikatuluka ya. Ndalama zimene matimu akulandira kuchokera pa Mpira TV zikatulukanso. Zikuyenera kukatuluka, chifukwa matimu akulandira ndalama ija tikulandira yochepa. Content producer ndi content broadcaster akulandira ndalama zochuluka. Ndiye ndikuopeza kuti matimu akadandaula, akamang'ala pa nkhani imeneyi. Ndiye ndikuopeza kuti nkhani imeneyi akuyenera kuyipereka kumeneko kuti mtsogoleri kapena mtsogoleri wa Sulomu ukatule katundu ameneyo kuti o, mwana wathu akudandaula. Akudandaula pa Mpira TV. Ndikuganiza kuti zina mwa nkhani zimene atha kukambirana, komanso nkhani yonena kuti FAM ndi Sulomu adzitenga maperesenti ofanana pa gate. Atha kuona kuti a FAM, bwanji mulepe, musiye maperesenti amene mumatenga pa Asamatengepo dipo lawo. Fleetwood ankalira ali ku Sulomu, Fleetwood wapita ku FAM, ndikupeza kamuliranso kuna kuti ifeyo kuja udatisira uli ku Sulomu uno, nkhani ndikuyembekezera dzuwa lake ndi lomwe lija. Dzuwa lake ndi lomwe lija. Ndiye tifuna muchokepo. Sinakate, mvula ija sinakate. Tachotsanikoni. Chotsani. Izizi chotsani. Ndikuyembekezera kuti nkhani ngati zimenezo zitha kukatuluka. Alright, weekend Premier League football. Kuli tikambe za Manchester derby. Ndi Paja City City ndi ndi Man U. Man United. Pa Etihad ndikaziathira motani? Onse akudwala, fumu. City uyo amachinya Mogwera. Koma apapa 6 unaiona? Eh, naiona, koma ndikakapo Haaland, Haaland amene anachinya zigoli 5. Eh, koma ndikakakapo kamene kaja, ndikakapo, so kakapo kamene kaja ndikoti sungakadalire kwenikweni. Koma tikambeza akamuna anzawo a Man U, Man U yo yodwaladwala, Cityyo ikuyendanso mapendapenda. Mapendapenda. Koma derby ndi derby, sumaichepetsa. Nkhani yokhuza Pogba unayilandira bwanji? Akuti amuletsa kuti no, ampanga ban kumasewero a mpira wa miyendo, amugwiritsa ntchito mankhwala osavomerezedwa mu mpira. Malawi Doping Organization, MADO, kumene kuli Leonard Chala, Oscar Kanjala ndi gulu lawo, akhala akulalikira uthenga umenewo. Akukumana ndi ma association, izi. Ma player, atola nkhani kuti zomatenga timankhwala tiwonjezera mphamvu pa masewero kuti nzoletsedwa. Nzachibwana. Look at Pogba, ali nzaka 31. 1. 32 zakubadwa. 4 years ban. 4 years Azakhala ban. ndi 36. Azuka 36. Basi, career. Kapena ali ma 30 pano, azatuka ali 34, 35. Career athira pomwepo. Akamalizira mpira ku America, azamalizira mpira ku America kwanguserako chaka chimodzi, ziwiri. Ndalama zimene akadazipanga mu zaka 4 Four. izizi ndizochuluka kwambiri. 4 years akanatha kupanga over 200 million. Pogba akanatha kupanga US dollars. Over 200 million US dollars apa, kapena 200 million pounds akanatha kupanga pa 4 years iyi. What will happen? Koma wanena kuti akupita ku appeal, ku CAS, akapange appeal chifukwa sakukhulupirira kuti chigamulo chikugwirizana ndi mulandu umene adapalamula, ndipo iye sakunena kuti zinthu zimenezo adachita. Ndiye tiona, tilekere pamene kubwana. Chabwinonso, ndithokoze Peter. Akundiuza Kondwani kuti nthawi yathu yatithera. Zikomo kwambiri. Ndikuwa kuti no, tikumananso mu Sports Arena ina kutsogoloko. Zikomo kwambiri. Ndathokoza kwambiri. Zikomo. Tamaliza moteromo programu yathu yalero ya Sports Arena kuchokera kuno ku. Times Television. Koposaposa tifuna tithokoze kwambiri Peter Forte amene dali naye mpulogalamu imeneyi ya Sports Arena, koma amene amaongolera zonsezi pamakina ndi Kondwani. Ine ndi Danger Left Winger Williams Gondwa. Pitirizani kuonera kanema wa Times. Mwakoma nonse.